Mir leeft d'Waasser schonn am Mond zesummen, wann ech nëmmen un An Dottesch denken. E Stand, wou ëmmer ganz vill Schlaang virdrun ass, jidderee wëll seng Glace hu mat verschiddene Goûten. Den Nico ass och do an en zerwéiert eis elo eng Glace als Dessert. Nico, wat ass dann deng Léifsten? Oh, meng Léifsten? Ech mengen, hei ass dee beléifteste Stand op der, op der Foire, mol fir unzefänken. Ech hunn Rubbarbsglace geschwat, geschwat, jo, mir schwätzen och, geschmaacht. Ech weess net, ob s de déi schonn eng Kéier has, Camille. Bei mer ass d'Tanja Conter-Ruppert, gudde Mëtteg, vun An Dottesch, effektiv, vu Weiler-la-Tour. An dat si ganz extra Glacen am Fong, schonn säit laange Joren awer. Wéi ass dat ugaang, aus Schofsmëllech? Also mir sinn aus Schofsmëllech, ass et jo. Mir hunn eng Spezialitéit doduerch, dass Laktosintoleranz Leit, dass déi déi gären hunn, also gutt verdroen. An eise Betrib besteet säit 2008. Mir waren op déi Idee komm, fir meng Schwéiermamm an ech, fir déi Glace hierzestellen, eppes Spezielles ze maachen. A mir hu vill Succès dermat, wéi der gesitt. Also d'Leit hu se gär. Hei ginn déi, oh dat ass natierlech Äerdbier, direkt zwou Bullen. Wat kënnt do? Sinn déi mat natierlechen Ingrédienten och? Jo, also d'Äerdbiersglace ass wierklech honnertprozentegen Äerdbier. Et si keng Farbstoffe dran. Et ass, de Goût gëtt ervirgezunn duerch d'Zitroun. Also et ass richteg gutt Glace. Wat sinn d'Spezialitéiten? Ech hu gesot Rubart, dat ass bësse méi speziell. Wéi eng Goûten hu mer do nach derbäi? Oh, mir maache vun allem, Hielenderbléi, mir hunn elo dëst Joer nach Kokosnoss derbäi, déi ass och ganz gutt, do ass richteg Kokosnossraspel derbäi mat Mëllech, also vum Schof natierlech. Pistasch hu mer derbäi, also et geet quer duerch den Garten, saisonal bis. Quer duerch den Garten an Dottesch hei an all Kéiers erëm op der Foire derbäi. Wéi oft schonn? Ech menge schonn. Oh, ech mengen, mir sinn zimlech vum Ufank un, also loosse mer soen 2009, 10, jo. Dat ass scho Traditioun quasi. Kommt bis laanscht eng Glace heeschen. Eng lescht wichteg Fro, Wou kritt een d'Glace soss ze kafen, wann ee lo op der Foire net méi derzou kënnt? Also mir kréien se och, dir kritt se och besser gesot, am Cactus ze kafen an bei eis um Haff doheem. Um Haff doheem zu Weiler-la-Tour dann? Mir hunn nach zwou Plazen, de Buttek Mosaik zu Fëlschdref an de Buttek Müller-Lemmer. Zu Contern. Do kann ee bis laanscht kucke goen. Hei sinn et zu zwou Reien am gaangen, mee et kënnt een awer séier drun. Mir sinn hei virdru fir datt et hannendrun weider nach kann lass goen. Villmools Merci an domadder zréck op de Plateau. Ideaalt Wieder fir esou eng Glace z'iessen an ech si sécher si fueren den Owend eidel heem. Merci Nico.